Ibilang ti pulisya ang nasolbaren ti insidente ti panagbagsol ang nakatayan ti 37 ti tawen na babae ti Barangay Lubong iti ili ti San Vicente ang napasamak idinaminsan arabii. Simuko ken imamin nga minen ti sospek nga agtawen metlaeng ti 37. Imununan ang naibilang a person of interest ken pinaayaban dayto iti pulisya ngem naglikodan na iti may pagpabasol ken kuana. Kalpasan ang nakaumong ti pulisya tinan-anay nga ebidensya, dito'y metten ang maipagrup asaan nan ang naglikodan ti krimen. Karagay misis na mismo, so dati nang ipakastoy. Inuray mi. Hindi inpakastoy da. Sangwanan da misis na kini may sakabagyan da. Inukrad mi. Nagdapo kanya da jay bado nga day. Nakita tayo nga day short pan na. Kanda jay bado na day stain ti dara. Basar iti pan nakisarsarita ti pulisya iti sospek, kuna nga daan dayto iti impluensya ti arak ken maipagarup ana blanco a rason ang naaramid na ti krimen. Agtultuloy met ngem investigaran ti pulisya ti pasamak tapnon maamuan ti kangrunaan na motibo. Tultuloy pa lang ta kitan tayo no da pay dakit di hanna na ibaga nga pay namin na makiti nga may sana nga mamanlang unta nang tulong kanya na uno ka. Kaya ti tuloy tayo kino nya pay dagiti may nayon tayo nga pa ebidensya tanong nadagdag sen. Pangururayan tayo resulta nga gapo ti forensic yun. Well, sir, so ano digiti possible na reklamo ang mabalinasan mo, sir? Ket no nagpositive day kay panang rames na ay nayon tayo ti rape no. Well, sir, homicide mo already, sir, no murder? Murder siya. Ti sospek ket agtrabaho kas maysa a baker iti mismo a barangay ang nakapasamakan ti krimen. Pinadas ti news team nga alaen ti komento na ngem nagkedked ang nagpa-interview. Nagpalagip manen iti pulisya iti saan na panangabuso iti panaginom ti arak tapnon maliklikan dagiti dakes nga epekto na daytoy. Daw-dawating manen kadagiti kailyak ti San Vicente. Kinaminen nga agdingding agbuybuya. Ngano uminom tayo ti arak kati antay nga lablabsen. Dahil lang makaya tayo. Antay nga kata no pagamu tayo ngano adda tayo ti nalablabes nga inom antay makontrol ti bagi tayo kinti isip tayo. Inayon ti pulisya ang mabalinpay a dumalan ti sospek iti drug test. Kabayatan na saan meten ang nagpa-interview ti kamera ti mister ken pamilya ti biktima ngem inpasingked da iti panakagunod ti hustisya. Nadakamat pa iti mister ti biktima nga addan dagiti sumagmamano nga interaksyon da iti sospek ket saan na aninamnama kaya nga aramiden ti krimen. Kundi na rin unay ti pamilya iti napasamak ket kunada asaan kumaliplipatan iti publiko iti importansya ti proteksyon ken respeto para kaditi babae. Mark Magdirila, Balitang Solid North.